Ajikali Russia aro Ukraine logote lagarai kura tu ekdum bia hoi jai ase. Aji USA la president para koi ase ki tai tu France, Germany aro Britain laga leaders tai khan logote discuss kuribo aro enka kuri kena tate Russia logote ki action lobo lage ase, etu lobo koi ase. To tai khan tu ki ki hoile bi Russian laga tel use kura tu oil laga tu ban kuri dibo lage ase, etu tak bi bhabna kura ase koise. To enka kurise koile Russia khan tu ekdum bia hobole ase. Etu karne etu age apni khan ke janai dia ase. Aro guys, aji moi na Aloto Naga TV English te ekdum bhal pra, why did Russia attack Ukraine? Ki karne Russia khan tu Ukraine ke attack kurise? Etu bhal pra Aloto Naga TV English te banai di kena ase. Etu karne apni khan tu etia tak bi confuse khai kena ki karne Russian manu khan tu Ukraine ke attack kuri ase? Russia laga tu ki lage ase? Etu khan puzzle khase koile tate comment section te moi pin kuri kena rakhi dia ase, etu karne tate pra jai kena sai lobi, nohole YouTube te "Why did Russia attack Ukraine?" Aloto Naga enka kuri kena search kuri lobi, enka kurise koile etu video tu pabole ase, etu karne etu bi apni khan ke janai di ase. To enika ase, Russia khan pra Ukraine attack kura piche te Russian manu khan pra bomb girai di kena pura milai kena 202 schools biya kuri dishe, mane destroy kuri dishe, aro 34 hospitals khan tu destroy kuri dishe, mane biya kuri dishe, aro 1500 manu la ghor bi biya kuri dishe koi ase. Etu karne 6,46,000 pra electricity light nathaki kena ase koishe Ukraine te. Khali etu nohoi kena 1,30,000 pra ghor te gas khan nathaki kena ase koishe. Kiman dukh pabo na. Ghor te light nai, ghor te bhat chat pakabole gas nai, iman dukh pai kena ase. Etu karne tai khan ke bi eni prarthana tina yad kuri dibi koi kena apni khan ke request kuri ase. Aro enika ase ki United Nation laga human rights khan pra koi ase ki Russia manu pra Ukraine ke attack kura time te 406 public tu morai dishe koi ase, tate 27 bacha khan bi milai kena ase koishe. To tai khan pra koi ase, khali 406 koi ase, hoile bi etu pra bi bishi morai di kena thakibo koi ase. Hoile bi etia tak tu imane confirm kuribo pari kena ase koishe. Etu karne etu bi apni khan ke janai di ase. Aro aji Monday te Russian manu khan pra Ukraine te city ekta te aro bi bomb girai dishe koishe. Aro etu pra manu bishi morai di kena ase. Aro ekdum biya hoi kena ase koi ase koi kena etu bi apni khan ke janai di ase. Aro Australia laga Prime Minister pra China khan ke koi ase, "Ei China manu, apni khan jai kena Russia la president bi kobi, aro etu laga larai tu stop kuribi," enka koi ase. Hoile bi oltai tate China manu khan pra statement ekta dia tu, tai khan tu poila pra Russia logote friendship, tai khan tu sati sati ne ase, etu nishina etia tak bi ekdum strong pra tai khan tu etia tak bi friendship tu ekdum strong, strong ase koi ase. Mane tai khan tu etia tak bi strong ase, etu karne ketia bi enka nokobo na. Kile mane tai khan pra enika statement bi di ase koi kena, etu bi apni khan ke janai di ase. Aro news tu enika ase ki Russia laga army khan tu Ukraine te bishi hoi ja ase, aro Ukraine laga tu state khan nohoile tate cities khan bishi loi kena aha ase. To tate Ukraine laga president pra koi ase ki apni khan pra the world pra dunia pra sanction kiman kiman etu Russia logote dhali dile bi etu khan tu kafi nai. Etu tu sufficient nohoi, etu karne aro bi strong ki para ase, etu khan dhali dibi koi ase. To Ukraine khan tu ki lage ase na, tate pura dunia pura tai khan logote business nakurise, tate business kura khan bi pura kati dise, ekdum dukh pa ase Russian manu khan bi, aro Ukraine la president tu koi ase, etu tu sufficient nohoi, aro bi ani dibi, aro bi dhali dibi, enka koi ase koi kena apni khan ke janai di ase. Aro enika ase ki Ukraine manu khan pra koi ase, Ukraine la president pra koise ki Russian manu khan pra Ukraine laga kotha na manile bi, tate international court laga tu kotha manibo lage, aro international court has every right to stop Russia, enka koi ase. Mani tai khan pra, tai khan la kotha na hunile bi international court pra ki koi ase, etu tu hunibo lage, aro international laga court, international court laga hat te etu Russia stop kuribole power ase, etu karne stop kuri dibi koi ase koi kena etu bi apni khan ke janai di ase. Aro news tu eneka ase ki Russia laga president pra koi ase, tai tu etu war stop kuri dibo, hoile bi tai pra ki mangise etu dibo lage koi ase. Tai laga demand dia pichete tai tu etu war stop kuribo, nahole tai tu ketia bi war stop nakuribo koi ase. To Ukraine manu khan tu Russia la president pra ki mangise etu dibole nai, etu tu surrender kuribi koi ase, to surrender nakuribo, to war tu jabole ase. Aro moi koa nishina, moi laga video te, Aloto Naga TV English te, pura koi di kena ase. Tate NATO khan laga politics ki ase, aro EU laga politics ki ase, bishi milai kena kotha ekdum bhal bhal pra apni khan ke samjhai di kena ase. Etu karne morom pra jai kena Aloto Naga TV English TV sai dibi aro subscribe bi kuri dibi koi kena apni khan ke request kuri ase. Guys, thank you very much for watching this video.